My cię pomasujemy trochę, dobra? Możecie tak pogłaskać? Wow. Tak jakby pszczółka. Uważaj. Ja już jedną. Ptaszki? Damy radę? Ale tu jest tak złe światło. Tutaj się coś przydało. Mogę wam przynieść lampę do kości. Nie mam Dasz radę. Ale zapomnijcie o tym, że wam tu... Popatrzcie na górę. Więcej nie będzie tylko. Daj gazik. Od to tylko jedno tylko. Oddychamy. Tutaj są dwuskóry.